Kulturimik tunngassuteqartut pisartullu allat sammillugit aallakaatitassiaq Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatittarparput. Uanulu sapaatip akunnerani takutinneqartut eqikkaarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput. Oqaluuserilluartagarput, ilaanni eqiagiummerujussuartagarput, ilaannili alianaagalluinnartagarput, tassaavoq sila. Pulaartugut, ilissi ukioq manna silap qanoq allaanerutigisimanera maluginiarpisiuk, siullermik Paneeraq? Ullaakkut makikkaangama silammut alakkartuaannarpunga qaamaneq qanoq innersoq. Eqqarsaatigivallaaq tanngilara siornatigumut sanilliullugu sila qanoq innersoq. Kisianni silassartuaannarpunga. Peter, illimmi? Tassa uanga ulluni makkunani utoqqarsuanngorama. Imaappoq ukiut 80-it sinnerlugu ukioqalertussanngorama meeraanera eqqaallugu. Oqarsinnaavunga taamanimut naleqqiullugu silarput oqaatigimmagu soorunami assigiinngitsorujussuarnik pissuseqartarsimavoq. Kisianni isumaqarpunga silarput taamanimut naleqqiullugu allaanerugaluaqaluni. Aamma immaqa assersuunneqangajassinnaasoq ukiut taamani pisimasunut naleqqiullugu. Soorlu sutigut suut allannguutaanerpaasutut illit maluginiarpiuk? Tassa imaappoq uagut meeraanitta nalaani 30 kingornatigut silaannarput, nunatsinni silaannarput mannguumasutut oqaatigisinnaavarput. Immaqa tamanna sioqqullugu suli mannguumanerusimagaluarluni. Taavalu ukiut ingerlaneranni soorlu 50-ikkut missaanninngaanniit pueqqorpoq. Kisiannili ukioq manna ukiariamut pueqquinnani soorunami pueqqortaraluarluni suli iluamik issilinngilagut. Aamma immaqa tamatumunnga tunngatillugu oqaatigisinnaavarput tassa appat pualasoorsuit mamarineqarluartut ulluni kingullerni sapaatip akunnerani kingullerni takkusimaarput. Taannalu ima nalilersimavara tassa imaq kissangarmat appat neriniarfimminni itinngitsumi nerisassaqarluarlutik puallarsiataarsimapput. Tassami tusartarpara pueqqorneqaraangat imaq pueqqornerugaangat appat nerisassatik inorlugit saluttarsimasut. Kisianni ukioq manna taamaanngilaq. Okay. Tassa massakkut ulluni makkunani appaguttut appassaqarluarput. Tassa unnersiortuartut tusaamavagut, appat pualanerarlugit oqaluttut. Aap. Aqqa, illimmi sila ukioq manna siornatigoornit sanilliullugu immaqaluunniit meeraaninnut assersuutigalugu sanilliutissagaanni qanoq allaanerutigilernikuua? Oqarsinnaavunga uanga takusinnaasara malugisimasaralu imannarujorujussuaq nikinganngilaq. Kisianni soorunami ukiut ilaanni apiaarnerusarpoq ilaannikkut apiaannginnerulluni. Soorunami tassani immaqa naqitsinissarfik apeqqutaasorujussuusarput tamakkununnga. Ukioq mannami soorlu assersuutigalugu tassa aamma apiumaataarnerujussuuvoq aamma ukioq manna. Apiumaataaraluarpoq kisianni massakkut aperiataarpoq. Ja. Immaqa siornatigut aputikinnerusaraluartoq tamatuma nalaani. Ja. Aap. Tassa apeqqut taanna aamma Kapisilimmiunut apeqqutigaarput. Tassa siullermik takoqqaalaassavarput Kapisillit sorpiaamiittornera. Taava Google Earthiminngaanniit takulaartigu, uani takusinnaavarput Nuuk aajuna tungujortunnguamik ilisarnaatserneqarsimasoq aamma Kapisillit aana tungujortunnguamik ilisarnaateqarpoq uani nunatsinni sineriassuarmi eqqarsartoqassagaluarpat Kapisillit sorpiarpiamiittormi taava aana tassa uani takusinnaanngorparsi. Aap. Taavalu maanna suleqaterput Pikki P. Kleist maanna Kapisilinniippoq, taannalu maannakkut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Pikki, Kapisilinni sila massakkut qanoq ippa? Soorunami unnummat massakkut sila taarsereerpoq, aamma issippoq. Kapisilinili ullaap tungaani assarnertarnera pissutigalugu sila issinnerusutut misinnartarpoq, taamaattumik oqorsilluarnissaq pisariaqartarpoq. Pikki, tassa decembariuvoq, juullerpalaartorujussuanngornikuuvorlu aamma ima sila taarsiartalerluni. Qaqugukkut taarsiartigisarpa, qaqugukkut qaammartarpa Kapisilinni? Tassa massakkut Kapisilinni immiussiartorlunga maaniikkama, maluginiakkamma ilagivaat ullaap tungaani qulingiluat qaangernerani tamatuma missaani sila qaammartarpoq. Taavalu ualikkut sisamat kingorna taarsikkaginnerusarluni. Naatsukullammik taasinnaavara Kapisilinni juullerpalaartorujussuuvoq, tassami innuttaasut 50 missaanniittuni meeqqat maannamut taamaallaat ikittunnguit tassa maaniipput, kisianni taamaakkaluartoq juullip tungaanut nunaqarfinnguami maani angerlarsimaffiit igalaavi juullerpalaartunik pinnersarneqarsimasut takussaapput. Pikki nalunngilara tassa Kapisilinnukallattaasartutit ukiut ingerlanerini piffissallu assigiinngitsut aamma ingerlanerini Kapisilinniittarputit. Ukioq manna silap illit qanoq allaanerutiginera maluginiarpiuk? Tassa siullerpaamik 2003-mi Kapisilinneeqqaarpunga. Taamanikkut sila soorunami allaavoq. Aasaanera tikeqqaarama eqqaamalluinnartussaarpara kiattartupilussuusartoq. Aasaaneranilu ippernat aamma nalaatassaasarlutik. Kisianni aamma ataasiaannarnanga ukiuni taakkunani amerlaqisuni maani juullisioqataasarpunga ukiortaarsioriartarlungalu, taamaattumik maannamut kingumut qiviassaguma taamanikkut Kapisillit issinnerata nalaani ukiuunerani silarluk soorlu immaqa assersuutigisinnaavara Piteraq Tunuminngaanniit Piteqqap sinnikua sermersuakkoorluni Kapisillit angusarpaat. Taamaattumik piffissap ilaani ukiuunerani Kapisillit anorersuarujussuarsinnaasarpoq sakkortuumik. Tassani nalunngilaq Kapisillit sermersuup eqqaaniippoq. Kisianni taamaakkaluartoq piffissap immaqa annersaanni maani Kapisilinni silagittartorsuuvoq. Tassungalu tunngatillugu tassa nalunngereerparput Kapisilinniit Nuummi issinnerusartoq. Tassa silap pissusaa pillugu innuttaasut atuupput, paasiniaaffigilaariartigit. Maani nunaqarfimmi ukiuunerani issittarnera ilisarnaataalluartaraluarpoq. Ukioq manna assut sila allaaqaaq, issilertarlunilu issileruttarlunilu pisaqattaaratta. Siallerniakujoqattaarneralu aamma taanna. Kapisilinni issittarnera sungiusimavarput ukiukkut. Ilaanni massakkut nillertittarlunilu issikillisarami. Kisianni issittarnera sungiusimaannarparput. Nikeraaqaaq kisianni ukiut kingulliit aputseqarpiarnata tassa. Naalliunnarnikooqaaq, sikkoqarnikuunngilagut ukiut kingulleq. Kiannikooqaaq ukiut kingulleq, maannakkut nillertinnera assut nuanneqaaq. Nunatsinnimi silap qanoq innissaanik DMI-p, tassa Danmarkimi silasiortut, ilimasaarutaat naapertorlugu Kapisilinni 13-it tikillugit ullut kingulliit issittarpoq. Sisamanngornermiilli 23 tikillugit issinnerulissalluni. Ukiulli arlaqalersut silap isuutanerusarnera Pavia Berthelsenip 74-inik ukiullip malugivaa. Issikunneruleraluarpoq kisianni issinnera isuutalersuugami issikkaluarluni annernartumik issittarpoq. Sikunera taanna soorlu issanngilernerani nillikaasarami. Taava imatut massakkut immakissannera malunnartorujussuugami. Imatut siku tatiginarunnaarnikuuvoq. Mianernartorujussuanngornikuuvoq. Snescooteriniilluni ingerlaffigissallugu aarlerinarpoq. Kapisillit akianiittoq Neriunaq savaateqarfiuvoq. Tamannali sioqqutingaatsiarlugu Pavia Neriunami savaateqarneq Kangerlupilummilu tuttuuteqarneq aallutarisimavai. Tassami meeraanitsinninngaanniit ilitsoqqupparput. Qatanngutigiit arfineq-marluulluta. Aalisakkat Kapisillit Saarulliit tuttullu maani kalaaliminertuutigineqartarput. Maanilu Kapisillit qinnguanni sikuusaraluartoq siku angallavissaanngilaq, naak qangaanerusoq aalisartoqartaraluartoq. Assut taamanikkut avannaani ukiiartortoqartarpoq aalisartut. Soorunami nuannertaqaat. Sikuusarallarmat aalisartarnikuuisi? Aa, ilaana ikunga nuatta avataata tungaanut aalisariartarnikuuvugut. Nuppassuaqartartupilussuusaraluarput taava maannakkut ersinarnermik sikoq qernertuaaluttaqarnermik sikumukartoqarusunngilaq, snescootertoqanngilarluunniit suli sikumi maannakkut. Naak sila eqqoriaruminaassinnaagaluartoq neriuuteqartoqarpoq. Siunissaarissaartut takorloorpara. Piumassuseq aamma nukiugami. Paneeraq Siegstad Munk, 43-nik ukiulik, Attormiu, minnerunngitsumillu Kalaallit Nunaanni Biskopi. Paneeraq, taassuma saniatigut illit ilisaritissagavit qanoq oqaasissaqarpit? Munki nulia. Kaspakkut Mattalillu paniat nukarleq. Qatanngutigiit sisamaagatta panimmik taaneqartanngikkaluarpunga paneeraallunga, kisianni nukarlequtitut, meeraraatitut taaneqartarpunga. Okay. Aap. Tassa maannamut sapaatip akunninngortumi biskopiuvutit, immaqa aamma isiginnaartoqarsimassaaq eqqarsartunik biskopi sulerisaramik. Illit suliassatit suuppat? Biskopi tassa Kalaallit Nunaanni ilagiinni qullersaasutut inissisimavoq. Kisianni aamma palasinut palasiuvoq. Palasinut ajoqinullu tarnikkut isumaginnittussaavunga pisariaqartitsineranni. Kisianni aamma sulisorpassuaqarpoq, palasinnaanngillat ajoqinnaanngillat, sulisut allat aamma suliffimmi atugassarititaasunut akisussaasuuvunga. Tassa nunatsinni Ilisimatusarfimmi teologi 2001-imi bacheloreqalerfigivat, kingornatigullu aamma Københavns Universitetimi 2017-imi kandidatinngorlutit. Ukiorlu aamma taanna Kujataani provsteqarfimmi provstinngorputit. Taava una biskopinngornissami eqqarsaat, qanga illit eqqarsaatigilerpiuk? Immaqa tigussaanerusumik aallartippoq Kujataani provstinngorama. Taava aamma ilinniarsimassutsikkut pappilia annertusiartortillugu misigisimanikuuvunga akisussaaffimmi aamma tiguseqataasariaqarlunga. Taavalu aamma periarfissaasoq ilusilersueqataanissamut akisussaaffimmillu tigusinikkut soqutiginarsinnaasoq. Tassa oqaatigereerikkatsitut biskopinngortoq, biskopinngunnginnermini Kujataani provsteqarfimmi provstiuvoq. Suleqaterpullu Qaqortumiittoq Sika Frederiksen utoqqaat illuanukarpoq biskopeqarneq pillugu isumasiuiartorluni. Utoqqaat illuanut Ajarsivasimmi najugallit nunatta nutaamik biskoppeqalernera nuannaarutigaat. Petrinap ukiorpassuit matuma siorna biskoppertaqaarneq eqqaamaqaa. Ukiorpassuit matuma qassiiva? Biskoppertaarnialeratta, qilersileratta. Assorujussuaq akerlerineqaraluarpoq inunnik ilaasortagit. Kisianni tassa ilungersoqaagut taamanikkut ilagiit sinniisaat ilaasortat. Biskoppertaarniaratta aalajangeeqataanikuuvugut biskoppertaartariaqarpugut, biskoppertaarpugut. Oluf Kleistip aamma biskoppeqalerneq nuannaarutigaa. Uanga nuannaarsorujussuara biskoppertaarta. Uanga immiaanitta ilaanni taamanikkut. Ila suna tamarmi allamiunga aqunneqarput. Uanga angaaginnartarpugut. Taamaattumik uattut pingaartorujussuuvoq maannakkut. Biskoppertaatta Paneeraq Siegstad Munkip nerilluni nanerusimaarluni nuannertarami. Biskoppinngornissani tikillugu provsteqarfik Kujataani 2017-imiit provstiuvoq. Taamaattumik aamma kujataarmiunit ilisarisimaneqarluarpoq. Pitsaasukuluugami tassa immaqa Qularingereerakku aamma taamaattunngornissaa. Saamasorsuugami arnaq. Qujanaqaaq biskoppertaaratta. Atsiornanngitsorsuakkulu akumanngitsoq nuanneqaaq. Siunissami ataavarnissaanut kissaappara. Biskoppertaarput. Saamangaarami kiinaq. Itsaannaavinngitsoq biskoppi. Qujanaqaaq. Qanorli biskoppeqarneq pingaaruteqartigaa? Pingaartorujussuuvoq ilagiinni. Tassa ilagiinni ataavarnissarput upperisat tungaatigut iluaqutaasorujussuuvoq, iluaqutaaniassammat. Upperisat pituut, uagut paasiniarnerpaamik imatut paasitsugu. Uagut aamma oqaasissaqarpugut. Aamma uagut upperisat pituut ila aquttussaavugut. Taava imatut pituut atigisissaagut sapinngisamik aamma upperisat pituut ila ilikarsaartariaqarpugut. Meeraagallarata nalunngilarput annaasunngooq oqaluttuunneqartarluta. Suli ullumi taamatut oqaluttuunneqartarpugut. Uku utoqqaat Ajarsivasimmi najugallit nunatta biskoppertaava Paniaq Siegstad Munk nalunngilluaramikku ima pilluaqquserusupput. Biskoppertaarput tuarit. Qujanartumik Qaqortumiissut tissimagatsigut. Tassa. Ja. Qujanartumik Qaqortumiinninni. Ja. Paneeraq, Qaqortormiut utoqqartaat takoqqillugit qanoq ippa? Tuppallernaq. Ajunngitsumik taamanna inooqataanissamut periarfissinneqarsimagama qujavunga. Aamma utoqqannguit ornillugit nuannertuaannaramik unganaraluarput kisianni aamma neriuppunga takoqqittarumaarlugit. Aallakaatitassiat ukiap ingerlanerani tassa malinnaavigineqarluarsinnaasut ilagaat aallakaatitassiat atserneqarsimasut Tissalummiit Kangermut. Tungutaq Larsen aamma Peter Petersen aallakaatitsisoralugit taakku isiginnaarneqarsinnaapput. Maaniipporlu tassaana Peter Petersen isumassarsisoq aallakaatitassiortorlu taakkunani aallakaatitassiani. Siullermik Peter, aallakaatitassiornissamut isuma qanga pinngorpa? Oqartariaqarpunga isumaliutigiuaannartarsimavara pingaartumik nunarput TV-qalermat eqqarsartarsimavugut sunami aallakaatitassavaat, qanoq ittunik kalaallit isiginnaartassappat. Uangalu oqallittut ilaanni tusarsimavara nammineerluni qanoq iliuuseqanngikkaanni susoqarnavianngilaq. Taava eqqarsaatigisarsimavara uanga nunatta sineriassuaq isorartoqimmat uanga kisima immaqa kisimiinngilanga sinerissap ilarujussuanik takornartoq ilisimasaqanngitsoq. Aamma inuit allarpassuit qularnanngitsumik taamaassimassapput, taanna eqqarsaatigisarsimavara. Taamaattumik immaqa taamaattumik pilersitsisinnaagaanni inuit angalasinnaannginnerat eqqarsaatigalugu ungasissumut takutassinnaagaanni immaqalu nunat tamakku alutornarsinnaasut eqqarsaatigalugit inunnik assigiinngitsunik najorneqartarsimasut ilanngullugu oqaluttuarisinnaagaanni immaqa inuit alutorissagaluaraat. Taanna qangali uanni eqqarsaataasarsimavoq. Ataguli aamma tassa taakkunaninnga immaqa aallakaatitassiannut takulaarallarta. Tassa aallakaatitassiat arfiniliusut ukioq manna immiunneqartut ukiaq mannalu malinnaavigineqarsinnaasimasut maanna tigulaarfigilaassavarput. Aallakaatitassiat Tissalummiit Kangermut immikkoortut arfiniliusut aallakaatinneqarmata nunatta oqaluttuassartaata ilaanut alakkaaqataatinneqarpugut. Ilisimasortaraarput Peter Petersen Tissalummiit Kangermut inoqarfinnik inuerutereertunillu ilisimasaqarluartoq. Kannguatsinni sissatungaani illukut, illukorsuit ersipput. Qularnanngivissumik tassa qallunaatsiaat nunagisimagaat tusaamavarput. Taamani qallunaatsiaat tikimmata Kujataani ukiut 987-imi. Tamatuma kingornatigut ilai nunassarsiorlutik maanga pisimapput, pisimagunavipput, taavalu alutoralugu immaqalu nunassaqqigalugu najulersimallugu. Namminneq siuaamik oqaluttuassartai aamma ilannguttarpai, soorlu Singajummik kinguaavinillu oqaluttuaq. Aamma angallivimminni naapitaat oqaluttuartinneqartarput. Ajoqiuneq Anders Petersen 1845 inuusimagami 1921-mi toqusimavoq. Paamiormiut qujallutik napparpaat. Taanna kiartorninngua tassa pussaatannguaq atorlugu kiartugaasimagunarpoq. Aallakaatitassiat suliarineranni Peter Petersenip ernerata Christian Lynge Petersenip aqqap angallataa atorneqarpoq. Tassalu Tungutaq Larsen Peter Petersenilu aallakaatitassiortoraluit immiussaqattaarnerit aasariitsiarnerani pipput. Paamiuninngaanniit avannamut aallaratta oqartariaqarpugut tassa qularnanngivissumik Singajup aqqutaa avannamut. Tassa una kangiugami, kisianni una iluaatigoortuulluni kangiviunngikkaluarpoq, kisianni silagissuuvoq. Tassuuna Ikerup ilummut Nerutujaarsuup tungaanut anillaakkatta tassa Nerutusoq paangerparput. Nerutusoq imatut imminut oqaluttuassarsarissuunngikkaluarluni kisianni naatsorsuuttarpara inuit siulitta ilinniartarfissuarisimassagaat, aamma taamaappoq uanga meerannguullunga umiatsiamik ilaallunga ammassiartumik ilaavunga. Piitaq, tassa uani aallakaatitassiorneq immiussinerlu tassaaginnanngilaq inuerussimasunik pillugu oqaluttuarneq. Kisianni aamma illit siuaatit pillugit aamma tassani aallakaatitassiornermi aamma eqqartuiguutit. Taanna qanoruna nassuiaatissartalik? Tassa ilumoorpoq, uanga namminerpiaq meeraanerma nalaani atuarninni tamakkua pissutsit uannut oqaluttuarineqartarsimanngillat. Tassa allatut ajornartumik nammineq ujarlerujoorlunga paasiniaallungalu tamakkua pissarsiarisimavakka. Una pissutigalugu tassa isumaqarama inuttut inuussagaanni, inuugaanni, siuaasat pinngitsoornani ilisimaneqartariaqartut, aamma naleqartut inuunermi. Taanna isummanniittoqarsimavoq. Taavalu paasisimavara tassa uanga siuaasakka eqqarsaatigalugit nunatta oqaluttuarisaanerata tunngatillugu paasinianinni qangali, qangarsuarli soorlu Paamiut eqqarsaatigissagaanni 1742-mi niuertoqarfinngortinneqartut. Taakkua Paamiut silataanungaanneqqaarsimagaluarput nallami inuiaqatigiinnguit nunaqarlutik. Kisianni tassa Nuup tungaaninngaanniit illoqarfiit akuttuallaaqimmata Paamiut pilersinneqarsimavoq. Aamma inulerneqartariaqarmat. Paamiullu inoqqaavi qallunaajusimapput. Tassa orsunik niuernermik katersuisut. Taava taamaariarmat Paamiut eqqaaniit nunaqarfeeqarpassuit Paamiunut katersorneqarsimapput. Tassa imaappoq Paamiut inoqqaavi ilaatigut qallunaaginnariaasimagaluarput. Taavalu tassaniilermata tassa kalaallinik ilaartorlutik uagutsinnut siuaasanngorsimapput. Ja. Taanna uanga soqutigisimavara. Aqqa, taamanna ataatallu, ataata angalaqatigalugu immiussinerani malinnaavigalugu, taama qanoq misigisaqarpit illit? Misigisaq angisoorujussuuvoq. Aamma ukua tikitagut paasillugit siuaatta tassami ataatama siuaavik, uanga aamma soorunami siuaakka. Taamaalillugit nunaqarfikuit tikillugit. Assorujussuaq nuannerpoq aamma angalaqataasinnaaneq taamannak nuannarigakku aamma aperimmat ingerlaannaq akuersinikuugama uanga angallasisinnaasoralunga. Tassa tamakkua misigisat assorujussuaq imaattorput. Isumaqarput uannut. Tassa siulleriartornissaanut piareersarnersi ilissi qaqugukkut aallartinissaversarpa? Tassa susassaqartitsinerit assigiinngitsut ukiup ingerlanerani, ukioq, upernaaq, aasaq, ukiassat assigisaallu taakkua naapertorlugit aaqqissuussarpugut. Taava juullip tungaanut tassa immaqa oqarutta oktoberikkunni tassa eqqartuilereertarpugut susoqassua. Kina suliorusuppa, kina kaammattugassaavasorusuppugut, tamakkua oktoberikkunnili aallartereertarpoq. Taava atuisussinnut ulluinnarni ingerlassinissinni juullip qanilliartornera qanormita malunnartinniartarpisiuk? Tassa aamma atuisut taakani atuartut amerlasuut angerlarsimaffeqanngillat. Taamaattumik pingaartittarparput uagut taakani Kofoedskolemi taakkunnartartut nuannersumik tipaattualaarfiusumillu isersimaqatigiissinnaassasut. Soorlu aamma qanittumi periarfissippagut sanaartorsinnaapput qanigisaminnut ilaquttaminnut, nammineq sanaaminnut tunniusserusukkunik. Taanna assut qujamasuutigineqartoq malunnarpoq. Tassa Kofoedskole Nuummiittoq, Nuummi Amutsiviup eqqannguani inissisimavoq. Tassani suut sammineqartarnersut suleqatitta Nuno Pedersenip ilanngutassiaraa. Kofoedskole Nuummi inissisimasoq tassaavoq inuuniarnermikkut arlaatigut aporfeqartartut atuarfiat. Kofoedskole Danmarkimi siulleq 1928-mi ammarneqarpoq. Ukiullu 88 qaangiummata, tassa 2016-imi Kofoedskole Nuummiittoq ammarneqarpoq. Maani atuartut 18-iniit 65-it tungaanut ukiullit 30 missaanniipput. Ukiumullu atuisut 300 missaanniittarlutik. Sulisullu arfineq-marluullutik. Kofoedskolemi atuartut assassugassaaleqineq ajorput. Maanimi sanalunnerit ingerlanneqartarput, soorlu nuersaanerit, mersornerit, qalipaanerit, sapakkerinerit ilaalu ilanngullugit. Maani sanalunneqartut assassukkallu ukioq kaajallallugu Kofoedskolemi tuniniarneqartarput, aningaasallu isertut ataatsimuualaarnernut aallaarsimaarnernullu atorneqartarlutik. Kofoedskolemi atuisut maani illumi uffarsinnaapput, errorsisinnaapput, nerisinnaallutik atisanillu aamma pisinnaallutik. Arnakkuluk illimmi Kofoedskolemi taakku suliaasartarlaatigillu tusallattaasarpagit? Ja, Kofoedskolemeeqqaarpunga immaqa, ja, Kofoedskole ammaqqammersoq. Eqqaamavara ingammik taakku erinarsortartut puiugassaannginnamik, aatsaat taama immaqa nuannaartigisumik erinarsoqatigiinneq takunikuuvunga, arlaleriarlugit erinarsortut takunikuuakka, tamatigut assorsuaq nuannaarlutik imaattortarput. Taava soorlu takutinneqartut orpik, taakkua orpiit Kofoedskolep sanaarisartagaat tamaattuuteqarput aamma uatsinni. Taamaattumik malunnarpoq Kofoedskole aamma taamatut illoqarfimmi maani sunniuteqarnera, nuannersorujussuuvoq. Helga, tassa 2020 suli naanngikkaluartoq ukiumut qiviassagaanni atorneqarnersi ukioq manna qanormita ingerlava? Ukioq manna immikkuullaraqaaq. Tassa eqqaamalluinnarpara marsimi taamanikkut corona peqqutaalluni matoorallarmat, matoorallaраtta. Taassumalu kingunerisaanik aamma ammaqqikkatta qaammat missaani matoqqareerluni, taava atuisut aamma appaallattut malunnarput. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani tassa uteqqipput atuisut. Taamaattumik immikkuullaraqaaq ukioq manna. Taava atuisusi qanormita sivissuisumik ilissinnut attuumassuteqartarpat? Killeqanngilaq, imannak oqarneq ajorpugut, nå, uku qaammatit maaneereeravit taava tassa. Peqqutigalugu nammineq piumassusertik, kajumissusertik aallaavigalugu frivilligimik takkuttarput. Taamaakkami ilai soorlu takusarpagut piffissaq sivikitsunnguaq Kofoeds Skolemeeriarlutik ingerlaqqittarput. Ilaali piffissaq sivisunerusoq atorlugu aamma Kofoeds Skolemiittarlutik tassa atuisut atuartullu siammasissorujorujussuugamik, arlaatigut peqquteqarsinnaagami inuunermi killiffii assigiinngitsorujussuusarput. Taavalu allaqqinnaamut saariarutta inuiaqatigiinni assigiinngitsunik inissisimasut ukioqqortussutsinullu assigiinngitsunut agguataarsimasut oqarfigigaanni Pavia Geisler. Taava immaqa qularnanngilaq amerlasuut suna pineqarnersoq paaseriissagaat. Tassami angut taanna ukiuni 45-nngulersuni scenemi nipilersortartuuvoq, maannalu tassa CD-mik saqqummersitsissamaalerpoq. Saqqummersitassaani ukiut ingerlaneranni saqqummersittarsimasaat pingaarnersiorlugit immiunneqarput. Siullermilli Pavia Geisler kinaava? Ungasissumi tusaraangakku nipinnguimmi kisiat. Paasisarpara sannilerlunga inuutillunga. Una nipi angullu amerlasuujusugut tusarnikuusajunnaarsivarput. Ukiunimi kingullerni 44-ni nipilersortartuuvoq. Kassetterbåndimillu ukiut 43 matuma siorna nipilersoqatigiit kammasukkunni saqqummersitsingaaqataalluni. Tassaavorlu 1962-imi Qullissani inunngortoq Pavia Geisler. Pavia Geisler 1976-imi Qasigiannguit Katersortarfiani nipilersorneqarpoq. Taamanimiilli nunarput tamaat tassa nunaqarfiit illoqarfiillu tamaasa tusarnaartitsiffiginikuullugit. Unalu nuuteeraq Pavia Geisler kammasuk ukiunik 45-ni una qaammat saqqummissaaq. 58-inik ukiulik Pavia Geisler nuuteeqamik aatsaat saqqummersitsillinngilaq. Ukiunimi 44-ni nipilersortartuunermini kassetterbåndinik nuuteeqanillu katillugit 20-t missaanniittunik saqqummersitsinikuuvoq. Pavia, una saqqummilersoq imarisaatigut qanormita katitigaava? Tassa taanna saqqummilersoq imaattoq taamanikkut 1976-ikkunninngaanniit aallartikkama. Taava taalliorniaqqaartalerninngaanniit imaattoq taanna katitigaavoq. Imaattoq tassa aappaaguuna ukiut 45-nngortussaagakkit taava taamaalilluni nutaaginnaviniuna immiussillunga aallartinnialeraluarama taava piumaffigeriarmannga imaattoq taakkua siulliuteqqaalaaqqullugit. Taava taamaalillunga taamanikkuninngaanniit ullumikkumut atortakkakka immaqa soorlu nuannarineqarnerusutut ittut, atukulatinneqarnerusartut ittut taakkua imaattoq katiterniarsarisimavakka ilungersunalaartumik. Toqqaaniarneq qanoq issimava? Tassa toqqaaniarneq imaannaanngitsorujuuvoq aamma atortakkakka ikippallaartuunnginnami. Taava taamaalilluni toqqaaniarneq ilungersunalaarpoq aappaatigut kisianni isumaqarpunga uniorpallaarsimanagit soorlu ullumikkumut. Taamanikkunninngaanniit ullumikkumut atortakkakka najoqqutaaralugu. Qanormi aamma toqqaaniarnerup nalaani illit ukiuni 45-nngulersuni appisimaartartuuninni eqqaamasanik arlaatigut qaffattoqallattaasarpa? Tassa suu ilaana arlaatigut qaffattoqallattaasartorujussuuvoq, ingammik makkua nipilersoqatigisarnikuusarpassuakka assut eqqarsaatinniittarput. Tamakkua nipilersortartuunermi ingerlaneranni nipilersoqatiginikuusakka aamma ikittuunnginnami massakkut. Amerlalaartorujussuanngornikuugamik taavalu makkua nipilersornermi aallarnisartakkakka najoqqutarissagaanni imaattoq ikinnginnamik. Taamaalillunga assut toqqaaniarsarinera taanna. Taavalu siunnersuutigineqartut arlalippassuusaraluarami. Taava siunnersuutigineqartut tamakkerniassagukkit imaattoq CD marluupilorujussuanngortussaassaaq. Taamaalilluni imaattorniarsarinera assut ilungersunalaarpoq. Kisianni isumaqarpunga uniorpallaarsimananga. Ukiut 45 nipilersortartut ukiorpassuupput, taama sivisutigisumik nipilersornerup aalluttuarneranut sunamita ikummarissaatitut illit atortarpiuk? Tassa imaattoq qanoq oqassuunga, tusarnaartartukka tamakkua qitittartukka taavalu imaattoq qaaqqusisartut tamakkua nipilersoriaqqusillutik, tassa tamakkua assorujussuaq uannut ikummarissaataasarput. Ima ullumimut tikillugu taamatut suli qaaqquneqartuarlunga, nipilersoriaqquneqartuarlunga taamaalillunga tassa ullumikkumut killiffiga taanna nuannersorujummik eqqaasinnaasarpara. Qanoq ilinikkummita taallanik erinnanilluunniit niaqquit iluanni takkuttoqariasaartarpa? Tassa sukkulluunniit takkuteriataartarput ilaanni pisoorusaartillunga, sumeerusaartillunga tassa tamakkua takkuteriataartarput. Kisianni imaattoq, imatut toqqorterillunga pisorsuunngeriarama tamakku ilaanni taallat, erinnat, takkussuuttut, sarsuasut imaattortarput. Ilai tammagartut, nutaat takkussuuttut, tassa tamakku taamatut imaattoq ineriartorninni ingerlarujoorput. Eqqaatsiarpat nutaaginnarnik immiussillutit aamma perusussimagaluarlutit, taannamita qaqugu piviusunngortikkumaarpiuk? Tassa ilimanarpoq aappaagu taanna piviusunngorsinnaassasoq immaqa ukioriartornerata nalaani una saqqummertussaq imaattoq ingerlaartilaariarsinnarluni taava ilimanarpoq aasaaneraniluunniit immaqa aasaq qaangiunneraniluunniit taanna nutaassaq imaattoq naammassineqarumaartoq. Unami saqqummilersoq eqqarsaatigalugu naammassinera illit nammineq saqqummersitilersutut qanoq igiviuk? Tassa nuannarisorujussuuara aamma nipilersornerit ukua kammasukkorpalaartutut ima tassami 80-ikkut aallartisimanerani nipilersoriaatsitsinnut eqqaanartorujussuarmik immiunnikuugatsigu. Tassa taanna assut imaattorpunga. Eqqarsaatiga uniorpallaarnagu taanna naammassisutut oqaatigisinnaavara. Helge, illimmi Pavia Geislerikkut Qasigiannguani nipilersortarnerat arlaatigut eqqaamasaqarfigiviuk? Aa, ilaana. Uanga 1977-imi inuugama. Tassa taamanikkut immaqa uku eqqaasaasa 76-imigut aallartissimapput. Tassa eqqaamavara meeraallunga Qasigiannguani katersortarfimmi qitsuppaluttartut. Igalaavik qiverlugit inuusuttut qitsittunngooq. Ja. Illimmi Paviap tungaani arlaannik tusaqquagannaaqarpit? Tassa taanna allakkatitiugaangakkit, taanna eqqaamalluaqqinnaarpara. Aamma Qasigiannguarmiut soorlu Marinakkut, Asukikkut, ila raatiukkunni aamma tusartuartarpagut nunaqqatikka taakku nipilersugaat. Inuusuttuaranngorlugu uanga aallarnikuugama Nuummut nuullunga. Kisianni eqqaamaqqinnaarpakka taakkua nipilersortartut Qasigiarmiut. Kulturimi pisartut taakku suli sammeqqissuugut, tassami kulturip illorsuit Katuaq nipilersornerup saniatigut sorpassuarnik aamma pisoqarfiusarpoq. Soorlu Adventip sapaatip siulleq tusarnaartitsisoqarpoq. Aammali eqqumiitsuliornikkut pinngorartitsigut assigiinngitsutigut saqqumilaarfigisarpaat. Siullermik Arnakkuluk, 2020 kingumut qiviassagutsigu, corona maannamut Katuamut qanoq sunniuteqartigimma ukiut tamaat qiviassagutsigu? Assorsuaq sunniuteqarpoq, tassa marsip qulinganiit Ulloq taanna eqqaamaqqissaarpoq soorlu tassani ulloq taanna malugilerparput inuit soorlu pisut tamarmik sukkanermut ila. Inuit soorunalimi ernumallutik qanoruna pisoqartoq, inuerulluni Katuaq, inuerukkiartuaarluni taavalu ullut taakku ingerlaneranni peqqussutit assigiinngitsut malillugit, nå, qanoq iliussaagut, taava una allanngortissaaq qanoq, taava tassa matuvugut. Aprilimi taava ammaqqikkatta nuannaaqaluta, tassa kiisami ammaqqippugut, attortinnartorujussuuvoq taamatut, naa, illorsuit immaqa aatsaat taama matoqqatigisimasoq ammaqqilluni. Taava kisianni tassa taamanili aprilimilu tassami marsimili soorunami pisussarpassuit uniinnarlutik, allanngorarlutik, pilersaaruterparpassuit 2020 tunngasut, qasseriarmita, pilersaarutimmita qassit piginikuunerpagut allanngortuartuarlutik. Tassa ukiut tamaat taamatut marsimi taamaannikuuvoq. Tassa peqataasussat nipilersortussat imaluunniit saqqummersitsisussat allallu ila piffissaqarluarlutik qaqugu pisoqarnissaa paaserusuttaramikku taamatut isumaqatigiissusiorniarneq qanoq isumavita pissutsit taama nalorninartigisut? Tassami ingammik soorunami aallaqqaataani immaqa takorluunngilarput taama sivisutigissasoq. Nå, taamatunngooq pisoqarpoq nunarsuarmi. Nå, aammagooq immaqa nunatsinni pisoqassaaq, kisianni kinaluunniit immaqa taama sivisutiginissaa takorloornikuunngilaa. Taamaattumik aallaqqaataani, nå, nikisilaartarlugit, kinguartilaarlugu una pisussaq. Nå, kinguarteqqilaarlugu. Ila taava piffissap ingerlanerani tassa paasiartuaarparput. Nå, sulinitsinni taanna imaattortariaqarparput, piareersimaffigisariaqarparput. Taamaattumik soorunalimi nutaajugami tamatsinnut eqqumiitsuliortunut, aamma suleqatitsinnut qanorpiaq inissisimanissaq taanna. Kisianni malunnarpoq soorunami piffissap ingerlanerani tamatta taanna tunngavigalugu pilersaarusiornitsinni taanna aamma ilaatittaripput. Nå, imaasiussaagut, imaasiussaagut. Taavalu qaammatit kingulliit, ila taamanili ammaqqikkattali taamatut killeqarnikuugami inuit hunnorujunnaat katersuussinnaallutik. Taava taanna ulluinnarsiutigerujoorparput suli aamma takussavarput qanoq sivisutigisumik taanna ingerlakkumaarnerupput. Atorneqarnersoq taava arlaatigut allannguuteqarpoq soorlu ila ataatsimeersuartut, isumasioqatigiittut, allatigullu aamma kulturimut immaqa tunngaqqissaanngikkaluartoq aamma atortarpaasi. Taamatut atorneqarnersoq arlaatigut allannguuteqarpa? Ilaana allanngortorujussuuvoq. Pisussat annertuut, tassami pisartut annertuut amerlasuut aamma Katuami ingerlanneqartaramik. Taamaattumik ila inuit hunnorujuniit amerlanerusinnaannginnamik, taamaattumik aaqqissuussat soorlu uagut aaqqissuussagut annerpaat inunnik soorlu 1200 inissaqartarpugut paarlersuarmi tusarnaartitsisoqaraangat. Soorlu tamakkua ila soorunami pinikuunngillat, ataatsimeersuarnerit aamma soorlu inuit 400, inuit 300 ataatsimoorfigisartagaat tamakkua aamma pinikuunngillat. Ilai nuunneqarnikuupput soorlu aappaagumut pisussatut nuunneqarallarlutik allat unitsinneqarnikuupput taamatut. Ja. Pisussat taakku uterfigeqqilaarumaarpagut. Hilke, illimmi Katuami pisut arlaatigut alakkaaffigilaattaasarpigit? Piffissaq una kingulleq ingasanngilaq. Suliguma angerlaruma taanna eqqissisimaarnissaq pingaartilaartorujussuara ukioq manna. Imanna pisariaqanngitsumik akulerunnissara taanna tassami killeqalaarpunga ukioq manna. Kisianni nalinginnaasumik tassa koncerternerit assigisaallu tamakku aaqqissuussat nuannaareqigakkit uanga inuttut. Aamma qatannguteqarama nipilersortartumik. Taamaasillunga taakku nuannarisaqaakka akulerutilaarlunga pisunut. Nipilersornerup silarsua aamma tusarfigeqqilaassavarput. Tassami Katuami pisartut saniatigut ukioqartulernerani pisartut annertuut ilaat tassaavoq Nipia Rock Festival, Aasianni pisartoq. Inuppassuit illoqarfinni allani taama tikeqartarput. Aasiannullu maanna attaveqarfigaarput Nipia Rock Festivalimik aaqqissuisartut Inussuit siulittaasuat Kim Gideonsen. Kimmi, tamassa. Qujanaq. Ukioq manna ilissi aaqqissuussiniarnissinni corona qanoq malugitigivisiummita? Tassa aaqqissuuniarsarigaluarnigut tamarmik uninnikuupput. Taava upernaaq corona takkummat aamma naluarput, aamma aatsaannguaq arnakkulu taanna eqqaatsiareerpaa qanoq sivisutigisumik atuukkumaarnersoq. Taamaatitsinissap tungaanut qanormita sivisutigisumik aalajangernaveersaaqqaaraluarpisi? Immaqa kingullersaappajaarluta uagut aalajangerpugut unitsitsilluta. Aggustip qeqqata missaani aatsaat nalunaarfigaagut nipilersortussaagut. Aasiaat tusagaqarfigereeratsigit Sisimiut aamma tusagaqarfigilaassavarput, tassami Sisimiuni aamma pisartut ilaat, tassa upernaaq pisartut aaqqissuussat pisartut tassaavoq Arctic Sounds Festival. Ukioq manna qanoq pisoqarneranik suleqaterput Ole Petersen paasiniaavoq. Arfininngormat unnukkut Taseralimmi tusarnaartitsisoqarmat nipilersortut ilai Norgemiit Danmarkimiillu live streamerlugit, tassa internetti aqqutigalugu peqataatillugit nipilersortinneqarput. Allaaneruvoq soorunami. Alutorineqarpasippoq. Arctic Sounds upernaakkut ingerlanneqartaraluarpoq. Coronaqalerneratigullumi upernaaq tusarnaartitsisaqattaarnissaagaluit tamarmik unitsiinnarneqarput. Tusarnaartitsinissalli unitsiinnarumanagit aaqqissuisut iliuuseqarput. Ukioq manna susoqanngitsoortikkusunnginnatsigu periarfissarsiornikuuvugut. Tassanilu streamerisinnaaneq paasivarput ajornanngitsoq tamatta liverluta, maanngaanniit isiginnaarneqarluta, uaguttaaq isiginnaarlugit nipilersortartut. Live streamerluni tusarnaartitsineq siulleq oktoberip naalernerani misileqqaarpaat nunatsinneersut nunaniillu avannarlerneersut peqataasoralugit. Arnljot Nordvik Norgeminngaanneersoq, taavalu Katarina Paruk taanna saameq Sverigeminngaanneersoq, Gustav Lynge Petrussen nunatsinniik, taavalu Islandiminngaanneersoq Raudur, taakkua streamerpagut, taavalu taakkua streamerneqareermat Takatsi Kleist tamaanga tikisitarput appippoq. Siullermik internetti ilaannikkut atassutaa ajornakusuulaartarpoq soorlu Norgeminngaanniit, Islandiminngaanniit ilai tuluit nunaanniittut streameramik atassutaa ajulaartarluni. Kisianni uani decembarip tallimaani ingerlakkatsigu Danmarkiminngaanniit Norgeminngaanniillu ajunngitsorujussuuvoq nipaa assitaalu. Live streamertut saniatigut nunatsinneersunik Taseraliup inersuani appisimaartussanik ilaasoqartarpoq. Arfininngormat appisimaartut pingasuupput, Danmarkiminngaanniit Jonas, Norgeminngaanniit Erlend Ramskjelvik. Taakkulu marluk streamit appisimaarneqareermata Nina Kreutzmann Jørgensenip tamaanngaanniit tusarnaartitsivoq. Live streamertoqarluni tusarnaartitsinissap tullissaa februarimi ingerlanniarpaat, tamatumuunali Savalimmiuniit. Savalimmiuni nipilersortarfiit ilaat Mintanahuset suleqatigisussaagatsigu. Taakani tusarnaartitsissapput maani Taseralimmi takuneqarsinnaasumik. Taava Taseralimmi maani tusarnaartitsisoq taakani Mintanahusetimi takuneqarsinnaalluni. Taava paarlaasseqatigiinneq ingerlassalluni taamaasilluni. Taava uagut maanngaanniit takutissavagut Anda-Jannikkut Finnilu. Inuit katersuussinnaasut amerlassusaat suli killilersorneqarmat Arctic Sounds nalinginnaasumik upernaarut ingerlaleqqissimassanersoq aaqqissuisut oqaatigisinnaanngilaat. Pissanganalaarpoq massakkut ila ukua malittarisassat coronamut pinaveersaartitsinermut atuuttut januaari 31-ata tungaanut atuupput. Taava naalaarpagut qanoq allannguuteqarumaarnersut. Maannamut tassa festivali ingerlanneqarnissaa pilersaarusiorparput. Kisianni ammasumik billetsinnik suli tuniniaalinngilagut taamaasioqqusaannginnatta. Killilersuisoqaannassappat suli taamatulli aaqqissuussissaagut. Tamatta pisussamut perleratta, susoqarnissaa koncerti maqaasisaratsigu. Nalinginnaasumik koncerti 40-missaat ullut tallimanik aaqqissuuttarpagut sumiiffii amerlasoorujussuit Sisimiuni, Nuummi, umiarsuarmilu. Tassa inuit tikeraartinngikkaluarlugit Sisimiormiut streamertitsillutik aamma nipilersortitsisimapput. Taanna suleriaaseq illit arnakkullu qanoq iviuk ila? Nuanneqaaq aamma malinnaaffigivagut soorunami Arctic Soundsikkut aamma, aammami suleqatigiittaratta, eqqartueqatigiittarluta qanoq ilissi iliorpisi. Aamma Arctic Soundseriarnikuuvugut tusarnaariarlugu nuanneqaaq aaqqissuussaq taanna aamma una suliniutaat nuannerpoq. Piffissami ila taamaattoqartillugu suli arlaannik pisoqarnissaa aamma periarfissat nutaat atorluarneqarsinnaanerit tassani takutippaat. Helgi, illimmi una Sisimiormiut suleriaasiaqisaat maanna qanoq igiviuk? Alutornarpaseqaaq aamma pisut takutippaat arlaatigut immaqa sungiusimasarput qimallugu allatut iliuuseqarsinnaaneq. Aamma Qallunaat Nunaat taasartagaa ila kreativiteti eqqarsarneq. Qanoq isigutami taama torrallaasinnaavugut eqqarsartorpassuunnguatsiaratta nunarsuaq tamakkerlugu inuppassuit eqqugaaneranni. Taanna aamma ersarippoq, alutornaq. Ja. Arnakkullu tassa eqqaatsiarpat makkua tusarnaartitsinerit annertuut soorlu hunnoruju angullugit peqataaffigineqarsinnaasut. Taakku unneqarneqaraluartut taamaattoq suli ingerlaarpusi taanna upernaaq ammaqqinnissaq kingorna. Tusarnaartitsinerit inuppassuarnut peqataaffigineqanngikkaluartut maannamut ingerlatasi qanormita ingerlappat? Tassa pisinnaasut soorunami kulturikkut illorsuaagatta, taamaattumik pisinnaasarput tamaat kulturikkut aaqqissuussanik taamatut ingerlatsitsiniarsarivugut, ingerlatsitsivugullu. Tamanna aamma nuannarineqartoq malugisinnaavarput, inuit peqataalluartarput nuannarineqartarpoq taanna, taakkua misigisassat kulturikkut ila inuunitsinni isumaqartorujussuugami, taamatut ataatsimoorsinnaaneq kisianni aamma kulturikkut pisuussuseq taanna pingaaruteqarami. Taamaattumik iluatsitagut soorlu qujanartumik iluatsitsivugut assigiinngitsunik aaqqissuussivugut, kisianni soorunalimi maqaasivagut taakkua aaqqissuussat anginerusut aamma malunnarpoq inuit saaffigisarpaatigut, oqarfigisarpaatigut aamma. Naa maqaaseqaagut taakkua tusarnaartitsinerit angisuut soorlu misigisimalluni ila niperujussuaq inuppassuit taanna ataatsimoornerujussuaq, inuppassuit akornanniilluni maqaasineqartoq malunnarpoq. Kisianni tassa suli ingerlavugut ingerlatsitsivugullu. Illeq nutaanik saqqummiussasaqarluni marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasuni toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, unnussiorluarisi.